ffair. Helo bawb, ble chi'n mynd? Diwrnod triciau yn y ffair? Wel am hwyl. O, be sy'n bod, Cyw? Dwi ti ddim eisiau mynd? Sgen ti ddim tric? Be ti'n meddwl? Fi'n credu fod pawb i fod i wneud triciau yn y ffair heddiw. Jangle a'i hula hoop. Beth amdano ti, Triog? O, fi'n edrych ymlaen i weld ti a May yn gwneud triciau i'n olwyn. Dweud jokes, Bolgi! Ond di hynny ddim yn dric. Mae fe'n mynd i ddweud jokes ben i weired. Paid â phoeni, Cyw. Dwi'n siŵr wnei di feddwl am rhywbeth. Ond sdim ots, gei di hwyl yn y ffair beth bynnag. Dara! Dyna'r ffair yn y pellter. Fi'n gwybod y jôc yma. Pa ffrwyth yw hoff ffrwyth dafad? Mefus! Hwre! Chi bron iawn na! Mae pawb yn mynd i baratoi. O, Cyw! Does ganddi hi ddim tric. Waw! Dyna dda, Jangle! Ie, pwy sy am berfformio nesa? Di Cyw heb feddwl am dric eto. Syniad da, Triog. Cer i baratoi gyda Mei. Mae Bolgi a Cyw am fynd ar y llithren. Waw! Mae'n uchel! I ffwrdd â ti, Bolgi! Ti nawr, Cyw! Sdim amser i fynd eto, Cyw. Rhaid i chi fynd i wylio Triog a Mei. Mae Cyw yn mwynhau er nad oes ganddi dric. Helo, Mei! Beth? Ti'n mynd i jyglo gyda'r cnau coco, Triog? Da iawn, Triog! Roedd hwnna yn wych! Bolgi, ti sy'n nesa! Mae Bolgi ben i weired yn barod i ddweud ei jokes. Dwi ddim yn gwybod, Bolgi. Pa anifail yw hoff anifail byw? Mŵn chi! Beth yw hoff ffrwyth dafad? Dwi ddim yn cofio'r ateb nawr. Ti ddim yn cofio chwaith, Bolgi? Ti'n cofio'r ateb, Cyw? O, ie! Mefus! Ges ti hwyl yn y ffair heddiw, Cyw? Er nad wyt ti wedi gwneud tric. Ti'n iawn, sdim ots am hynny. Isti ar llithren, taflu cnau coco a helpu Bolgi i ddweud jôcs. Un peth bach ar ôl. Beth? O, ie! Yr olwyn fawr! Cŵl! Fi eisiau mynd i'r ffair nawr. Mae nhw wedi cael y diwrnod gorau erioed. Hwyl fawr, bawb!